Jalai market Sibu Jaya apa kitu. Paung. Salai babi. Salai babi wai kasam. Kasam je. Oh. Salak babi. Eh. Temu bala beselangau. Eh. Beli ikan guys. Eh. Nadai nengau. Bala ari Selangau. Ikan asam babi. Oh. Anang wangi dah dulu. Au au. Au au. Tau. Sama. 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 Ambil berapa? Ambil sekilo. Ambil sekilo nam. Tau. Okay. Good. Hmm? Hmm? Nya lia nya meh. Kada ada manfaat. Tau? No. Ambil lia. Ha? Ambil je. Beli nama ko. Okey. Nama kuih tu ke? Buah maram, buah pelam. Ya. Oh. Bye. Cabai nya deh. Okey kak. Macam-macam tu bisa jual ba market Sibu Jaya guys. Salai ikan. Maka ke api. Okey. Ni. Kulat. Mana yang mai tây ban ya? Ông đó qua mình. Paku-paku. Malah bagi kamu ni dah. Macam-macam lauk guys, Pasir Budaya tu. Semakin baru tu guys. Cabai. Subung. Endo chala nyoy. Au. Nya meh. Nyin cabe deh. Kada bisi cabe. Ti baru makan lauk tu guys. Oh. Okay. Lali ya. Terung masam. Pusing-pusing. Ii. Ah. Sai pa pan to to. Oh. Beli terung masam guys, riban. Bang licin-licin. Tau au. Gitu. Apai ta? Ui kau.